Tortor nama hami na marhahamaranggi, na mardongan tubu. Asa baen damang na hombar tusi. Tu amanta pardenggan basa i, siala pangaramotion na di hita, boi hita ganup hipas laho mangudurhon i ma paraman niba tu bagas joro ni Tuhan i, manjalo pasupasu marhitehite naposona i. Rajanami, di hamu angka tulangnami, ndang na sian pasupasu hami tu hamu. Harana rap manjalo pasupasu do hita tu raja i. Alai, ala di bagasan on, rajanami, dohononnami hata, so tung didok hamu hami na mamasumasu. Ate. Jadi, di na tangkas manjalo pasupasu hamu di parnangkok ni mata ni ari, sai nangkok gabe ma i tutu nangkok horas ditumpak Amanta Martua Debata. Hata ni pandita i, naung nijalomu nangkin i ma peop hamu, jala pahusorhusor hamu i bagasan. Naeng pasahathon las ni rohanami ma hamu tu hamu, hami tu hamu, dohononnami ma tutu, pasititip ma inna sigompa, hudong lais di ruma. Otik so sadia na pinasahatnami, tu godang ma pinasuna. Nuaeng pe parmusiknami. Aduh. Baen hamu ma hombar na tusi, alana angka boru do hami. Baen na girang i. Asa manonton di hami, PT. Dipasupasu. PT dipasupasu hami, no. Jadi nami baru maju. Aha laguna? borunami do ibeberenami. Di na ro hamu manombanomba hami raja ni hulahulamuna, sai gabe ma na niulamuna, sinur na pinahanmuna tumpahon ni Amanta na martua Debata tu angka na mangihut on. Ia na martigatiga pe hamuna mangomo ma, ia na mardalandalan pe tu hipasna ma hamuna. Di na parsikolaan sude angka dandananmuna, ditumpak Tuhan i ma, dilean ma hapistaran tu Amanta, sian Amanta na mardenggan na parbasa i. Nuaeng pe di hamu pamoruonnami, asa ro hami laho mamasumasu hamuna, nian Tuhan Debata do anggo silean pasupasu. Alai marhitehite hami angka hulahulamuna, pasahatonna do na hombar tusi. Nuaeng pe di hamu pandenami. Gabe, gabe. Asa mamasumasu Amanta na martua Debata tu angka pamoruonnami on. Baen ma amang, somba ma Jahowa Debata. Bona ni hasuhuton. Ima songon na nidokmuna nangkin, pariban ale-ale, dongan sahuta, serikat dos roha, dohot lansia sahat tu turis tu ompung na so bororop, berenang ma tong di luar angkasa. Anak pe tong riris, boru torop, unang lupa ma hamu tong keluarga berencana na binahen ni amanta pamarenta. Asa laos marhite i ma tutu, anggiat ma tong dipargogoi sanapuran ninna sian dairi ni atupan ni boru angko. Bibir do tong daina di tolonan do tabona. Manumpak ma tong sala raja mamasumasu amanta martua. Pos rohamuna dua na mamungka pardongan saripeon i. Diteatea do tong gabe dipasupasu amanta tong ulamamo di saluhutna pangidoanta i. Ingkon sahat ma tu hasahatanna, ima tu amanta martua Debata. Asa ia ma i sitamba tu ma inna parlinggoman ni amanta Debata do tong silehon tua. Horas, horas ma amanta tong di parorot. Sahat ni solu. Sahat ma tong tu Lumban Holena. Nunga sahat ma tong tu panggabean, sahat ma tong tu parhorasan. Sai nuaeng pe parmusik nami. Ala manortor ma hami. Ala marmula do inna na uli, marmula do na denggan. Baen ma jo disi gondang mula-mula i. Asa nuaeng pe asa mangaliat hami, asa liat ma tong panggabean, liat ma parhorasan. Las ma do ugana ma tu gondang sibanebane. Asa bane roha ni Amanta Martua Debata laho mangalehon saluhutna na tapangido i tu joloan on dipasupasu Amanta Martua Debata. Baen ma parmusik nami. Ala ro nama hami manomba-nomba ale-ale nami, dongan sahuta nami, arisan, pemerintah setempat. Baen hamu ma musik na hombar tusi amang pande nami. Ro hami tutu laho manabei hami, atik marhite. Laos marhite i ma tutu ro ma hami laho pasampehon ulos siganjang rambu. Laho manabei-nabei i ma anak dohot boru ni hurianta i, i ma di na laho manjalo pasu-pasu. Asa dohonon ma tutu songon sijolo-jolo tubu. Hodan na ilas ni rumah tung songon dia pe annon na boi tarpatupa hami songon mambahen silas ni roha ni bona ni hasuhuton. Debata na mangambai pasu-pasu. Asa nuaeng pe parmusik. Baen ma disi gondang mangaliat. Dia ma na girang-girang laguna. Horas ma hami saluhutna raja na pasahathon. Alai gabean ma hamu su na manjalo ate. Iba sahat-sahat ni solu ninna sahat ma tu bangkolena. Nunga sahat manjalo pamasumasuon. Anak dohot boru ni huria i sahat tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Ai ma isi gondang sitio-tio hasahatan i. Laenami na marabaya. Jadi nuaeng di loloan bolon, loloan na marlas ni roha. Amangboru, didokkon do joujoumuna ro ma hami nuaeng. Ima na mangkalashon, na manjalo pasupasu pardongan saripeon ma tutu laenami. Alani sidohononnami sai anggiat ma gabe rumah tangga sitiruon rumah tangga ni laenami on. Rumah tangga silas ni roha on di jolonta, tarlumobi ma di jolo ni Tuhan. Jadi di ho namboru, nunga las be roham. Ditambai Tuhan tu ho gogo, ditambai Tuhan tu ho tiur ni pingkiran laho patureturehon, mangihutihut angka laengkon pinomparmon. Jadi di ho lae, nuaeng angka ningan na sogot nga dijalo ho be lae tohonan. Ima tohonan pardongan saripeon. Sai anggiat ma lae tu na lomak. Asa pinantikhon hujur ma tutu di topi ni tapian. Tung tu dia hamu laho mangalangka, sai dapotan parsaulian. Asa bintang ma na rumiris tu ombun na sumorop. Anak pe tutu di hamu riris, boru tu torop. Asa andor haru pe, asa andor. Jadi nuaeng pe ama. Santabi ma di hamu raja ni hulahulanami. Andorang so ro hamu mangalehon angka pasupasumuna i angka tulang, parjolo ma jo hami pargellengonmuna ro mandapothon hamu, manombanomba hamuna raja ni hulahulanami. Sidok boti ma hami tulang. Gabe amangboru. Hita hulahulanami, asa baen ma amang pandenami na hombar tusi. Pardenggan Basa i. Ala tutu do tutu hamu amangboru nami marga Sianturi. Anak ni raja do hamu tutu, pahompu ni na mora. Jala siboto adat siboto uhum do hamu. Ro hamu marsomba tu hami hulahulamuna, hulahula naposo. Dibaen hamu las roha nami, marbungabunga tangan nami, marbungabunga mardongan hepeng. Alani i dohonon nami ma tutu, bagot ma antong na marhalto, dolok do anggo na marrobean. Horas ma hami hulahulamuna na manjalo, sai tubu ma singkat ni di hamu na mangalean. Asa dohonon nami ma antong, naeng ro ma hami amangboru, laho manabei-nabei hamu pamoruon nami. Nuaeng pe parmusik nami, naeng ro ma hami laho manabei-nabei boru nami, baen hamu ma musik na hombar tusi. Di nuaeng pe tutu solu sahat tu bontean. Sahat ulaonta sadari on, sahat ma hita jumalo panggabean, jumalo nang parhorasan. Nuaeng pe amang pande nami, baen damang ma hasahatan i. Mangula pasu hamu angka tulang ate. Jadi. Ini ma sian manjalo pasupasu parbogason. Bere nami rap dohot boru nami. Betul. Tuhanta marhite naposona. Anggiat ma tutu pasupasu na jinalo ni bere nami dohot boru nami. Pasupasu gabe, pasupasu horas, pasupasu na martua. Asa bintang antong na rumiris, topu na so ro. Asa maranak antong bere nami dohot boru nami, riris antong marboru antong torop. Asa uli do inna antong porda pandohan. Asa tumibu antong i tong asa mangka Debata jolma di bere nami dohot boru nami. Hipas-hipas nasida antong manjalo sinamot. Asa nuaeng pe antong ala manortor ma hami amang parmusik nami pargaris na malo. Asa nuaeng pe asa marmula do na uli, marmula na denggan. Babaen damang ma jo di hami gondang mula-mula i. Baen damang ma. Amang parmusik nami pargaris. hamuna hulahula nami, hulahula muna, hulahula nami Sitorus. Dohot angka nantulang nami, dohot sude rombongan. Angka tulang, nantulang. Didok natuatua, tarsangkot inna balia, tarsundut balia, tarsangkot. Ala naeng manompa-nompa hulahula nami nama hami marga Sitorus. Gabe, gabe. Baen ma jo na hombar tusi amang pande nami. nami. Nami dong ulos sampe tu boru nami dohot tu hela nami. Asa dohonon antong songon i do tu natua-tua antong tu boru nami dohot bere nami, amang nami, pasu-pasu di tingki on. Asa nangkin na hudokkon, hupasahat ma jo tu borungku dohot tu ibebereku, bintang na dung riris dohot ulos moro. Asa tu niba antong i tong songon Debata ma riris boru nami dohot bere nami. Alai asa laho hami antong mangampehon ulos tu boru nami dohot bere nami. Asa sampe sala, sampe tua, baen damang ma amang nami gondang sampe-sampe. Gabe, amang. Asa las rohanta tu amangboru di tingki on, i ma di na manjalo pasupasu parbagason. Iya. Nunga ro be hami tutu hula-hula muna pasampehon sampe-sampe tu hamu. Asa sampe tu sangap, sampe tua. Tutu hamu pasupasu ni Debata. Gabe tulang. Naeng pe antong. Asa dohonon songon dok ni natuatua i. Asa dohonon ma di boru nami tu di hela nami di sudan na ro. Asa anggiat hita na on nasida nangkin antong jamita na hot na pinodahon ni pasahat hami nangkin tu hamu. Asa marhata tong na ibarat kemudian. Horas ma hami tulang muna pasahathon sampe-sampe tu hamu. Gabe hamu pamoruon nami. Asa nuaeng pe anggo hita na mandok hata manang jaloonta pe si. Oh, pariban. Pariban nami ate anggo pe na mandok hata. Isi da jo waktu satongkin da hami. Satongkin. Ya. Pola margajak-gajak bete. Masa langsung asa marempas hita do angka paribanta do, parumanta do, anakta, i do. I do, i do. Parmusik, parmusik. Hami do, hami do, hami do na marpariban. I do, sadia? 10.000. Asik, goyang yuk. Jalan, pasu-pasu Tuhanta. Ima na manjalo pasu-pasu parbogason nangkin di bere nami, anak boru nami, boru Simanjuntak, sipanganon Tuhanta marhite naposona. Anggiat ma tutu pasu-pasu gabe, pasu-pasu horas. Tutu gabe horas, pasu-pasu ni Amanta Martua Debata. Ala naung denggan tutu dohot tu sadari on. Ima di hita na marhula boru. Baik pe tutu, nunga sidung pe tortor nami, ima tulang-tulangmuna. Baik pangidoan nami tong gondang nami tutu, di tangkasan hata i. Songon i pe tutu tong, asa sahat-sahat ni solu amang parmusik nami, dua puluh. Nunga sahat manjalo pasu-pasu parbogason boru nami rap. Sahat ma tutu. panggabean sahat tu parhorasan. Baen damang ma gondang hasahatan i. Las ni roha. I ma tutu apala marlas ni roha hita sadari on di parnangkok ni mataniari on. I ma tutu na mangojakhon hami borunami na gabe parumaenmuna. Songon i nang anakmuna na gabe helanami. I ma tutu boi nang pangidoanta nang tu joloan ni ari on. I ma tutu nang di borunami dohot helanami. Songon na umpama ma dohononku, giring-giring ma tutu gosta-gosta. Sehat on ma mangiring-iring, huhut marompa-ompa. Emma tutu. Eme sitamba tua ma tutu parlinggoman siborok. Debata do na martua, sai horas ma hamu diparorot. Emma tutu. I ma tutu, songon na anggo hubereng nangkin, marmula do na uli, marmula do na denggan, baen hamu ma gondang mula-mula i. Pe, amang pande nami. Gabe, amang. Ala laho ro nama hami manomba hulahula nami Simanjuntak. Baen ma na hombar tusi, na girang i ma baen, amang pande nami. Siap.